Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biyag ita kat impatulod. Ti pagama nagpailinged itinagan alay ka. Manipod probinsya ti Benguet. Kastoy man ti kunana. Dear Mr. Lonely. Kunak no saanen amakabangon ti inak. Gapo iti inaramid ti amak. Bueno papagayam, intay dinggan ti pakasaritaan ni Laika. Dito yung programa tayo. Dear Mr. Lonely. Anyamat ta. Di manangliwat ta tatang kananang ti mangmangag ko manipod dito salas. Tama ito rin na kami pa yan apanawan iti anak ta. Saan ka kadya makawawat? Imbagak nga ruden, asaan ka nga ayatan? Iso palubusan ako na pumanaw. Rumuarak dito'y kwartok, takasaritak ita. Kababain ka dagiti ka arroba. Sigurado nga isuda man ang ti pagchismisan dagiti ka arroba intun bigat. Ngayon saan asikati ay ayatan? Kababain na talaga ti aramidan. Anya kayo umatan, nanang, tatang. Di kay ka di mabain. Rabiin nga magbinbinog kayo pa'y laang. Dahito ita nga inam. Di nakat palubusan na pumanaw. Gapot at siyak pa'y laang ti asawam, Doming. Siyak ti inkasar mo. Huston ko nakmat. Mabalin ka di, tatang. Ipapigat yun ti pumanaw. Nakababain ngagbinbinog kayo katrabiin. Alangarod. Inton bigaton apumanawak. Nukunak nga awan ti pumanaw. Awan ti pumanaw. Abay nagsapa ka bimangon, Laika. Agluto akon, tatang. Kan kayat kayo ang makasao. Anya ti bagam. Awan bibiyang kon. No kayat na kami napanawan ka ni nanang. Naumak matlangan iti kanayon niyo apanagap-apa. Ti pakpakaasik laeng. Urayan niyo kumaarumwar ni nanang. Sakay pumanaw. Tapno saan na kayo ang makita. Sige nga rod. Dahil tati aramide. Ada ko madamagag, tatang. Anya dayta. Talaga kadiasan kamin anapatag ka ni nanang kada kayo. Pasensyakan, Laika. Kabalan nyo matsiguron, ada kayo lang kininanang mo. Masikog kami ni Arlene. Ket kaasimet, no jaktak deran ti sikog na. Anya. Dayta ti agpaiso, anak ko. Sige nga rod, tatang. Panawan kayon, tamapanak payagluto. Rimuara ni nanang, tatang. Darasan yun ti pumanaw. Sigurado asan na kayo apalubusan no maabutan na kayo. Sige nga rod, anak ko. Agpakada akon. Ket agsingsingpet ka kumakanayon. Sapay la kuma. Tamaawat ni nanang. Inton maamuan na nga awanan ni tatang. Mas kay kayat kumatla nga pumanaw ni tatang. Ngamti ka na yun na masaksakitan ni nanang. Mas asyanak ka ni nanang. Ngam awan mat maramida. Sa dino ti ayan ni tatang mo? Pimanawan nanang. Apay apinalubusam apimanaw. Di mat ko nakabantayam? Saan ang mabalin ang pumanaw ni tatang mo? Tadata ti pamilya na. Gusto ko man, nanang. Awatan yun asaan tayon anapatag ka ni tatang. No si kakot ka ba ulam ama pukaw ti amam? Saan kanyak? Apay asaan mo nga ingawid ti amam? Uray pa'y igawid ko. Ipilit na matlang ti pumanaw, nanang. Daputa masikog ka nun dya babae na. Anya? Saan? Saan ang mabalin ang maadaan iti sabali a pamilya ti amam? Datalaang ti pamilya na! Saan nyo mat kumapagbalinan ang nakakaasi ti pagiyo, nanang? Adaak lang ditoy. Kabailan tayo nga uray awan ni tatang. Anya, nagawan mo tin na konsensya ni tatang mo. Tanaaramid na kayo apinanawan ka ni nanang mo. Wen nga rod, kasanuak nga taitan. Saan matan nga agtrabaho ni nanang? Agin inom matlatan. Kasi kamat. Ibagam laang, no at da maitulong ko kan ka.
Agyaman naklangan, Albert. Ngam, agaramid ak iti pamuspusan, tapno sa anak nga agsardang. Anya nga iti aramidam. Umasidagak ka ni Mrs. Lopez. Tiyakin bala iti pagtrabahuan ni Nanang. Barang kayat na siya kung tiagdalos si Jabalayda. Kaasi kamat. Maipasubo kang nagtrabaho. Ayos laang, Albert. Kabaalak mat. Sanayak matan itirigat tibiyag. Lukasta, talaga gayam a pinanawan na kayon ti amam. Uwen, Lola. Kat, sa dino ti ayan ti inam. Jak matan bakit kita arumrumwar. Gaputa sa anan arumrumwar ni Nanang. Ah, kasta. Anya nga rog nga iti aramidin na di tabalayaw. Agin inom ka na yun, Lola. Di pa yan mangmangan. Anya, ay kat, sa dino nga rog ti papanam. Mapanak iti ayan ni Mrs. Lopez, Lola. Anya ti aramidam ijay. Amang ano kayat na asyaklangan ti agdalos iti balay na. Tasaan matan ama kapan agdalos ni Nanang. Tagin inom matlangan ti aramidan na. Ay, uunay matan ni Nanang mo. Pasensya kan, apok. Awan maitulong ko kan ka. Amomat nga umanay la para kanyak ti pensyon ko. Isu nga ano usam ti agtrabaho. Uwen, Lola, maawatan kayo mat. Napigsa akmatan nga agtrabaho. Ala nga rod, padasam ti mapan iti ayan ni Mrs. Lopez. Tamapan ko man kasarita ti inam. Sige man nga rod, Lola. Amangan mo da kayo ti denggan na. Imbag man ta imay kalay ka. Apay asaan nga imay ni Nanang mo idinapalabas alawas. Pasensya kayon, Mrs. Lopez. Ada ngamin parikot ni Nanang. Kat agin inom matlatan ti aramidan na. Apay, agtultuloy pay laang nga agar aramid iti kalukwan ti amam. Amuyo gayam ti may papan iti dayta, Mrs. Lopez. Naistorya kanyak ti inam. Kinapudno na, awanan ni tatang. Simurutan iti babae na. Kat dayta ti makagapo, no apay asaan ang nakaumay ni Nanang. Kat no mabalin, siyak pay laang kumati sumukat ka ni Nanang nga agdalos dito'y balayo. Anya, kabaalam ka di? Kabailak, Mrs. Lopez. Siyak mati agdaldalos si Jabalay. Ala, sabagay, awan mo't laang sabali ang maibaon ko nga agdalos. Imbaglaangan ata imay ka. Agyamanak, Mrs. Lopez. O, ato yung titangdan mo ang nagdalos, Laika. Agyamanak, Mrs. Lopez. Ninayunaklatan titangdan mo. Tamagustuak mo ti panagdalos mo. Kantap no adda aramatam iti panagadal mo. Agyamanak unay, Mrs. Lopez. Aywan gayam, adda insaganak nga iyawid mo amakan. Mapan mo alaan iti lamisaan. Ha? Sobra titangdan ko, kan ada pa iyawid ko amakan. Nakababain mat kada kayo, Mrs. Lopez. Tapno saan kan nga agluto, inton agawid ka. Kinunamot nga agin inumlat tanter aramidan ti inam. Nanang, bumangon kayo kuman. Mangantayon. Adawit ko amakan. Ay, ne. Ada ka madgaya man, anak ko. Wan, Nanang. Umay kayo, tamangantayon. Pasensyakan kanyak, anak ko. Maladingit anak laeng. Gapu iti panang panaw ni tatang mo kadata. Maawatan kayo mat, Nanang. Ngam ti rumbang apanunutan ta ita. No kasano ang mga barwanan ta nga awanan ni tatang. Nalawlawaganan ti panunot ko. Idi kinasaunak ni Nanang. Saan ka amadanagan, anak ko? Saan ka abaybayan? Inton bigat matlaang. Mapanak agangkat itilakok anat natang. Kan kompormidita. Agi sursurak itilakok. Siyaklat nga rodan ti agtuloy nga agtrabaho ka ni Mrs. Lopez, Nanang.
Kabaalam ka di, anak ko. Wan, nanang. Kabaalak. No kasta, nakaamiris mo't langan ni nanang mo? Wan, Albert. Kunaklakit din wag nanayo na nakasjay ni nanang. Sikat ti agbalin ang nakakaasi. No bilang tasan ang nakaamiris ni nanang mo. Wan nga rod kunakpaikit din no sa anak ang makapagtuloy nga agadal. Ayun gayam, awan ka din tidamag mo kan ni tatang mo? Awanan? Jak amon no sa dino ti ayan na ita. Si kamot gayam, Laika. Apay ang nakaumay ka. Ada ipadigo kasi daan niyo, Lola. Si kakit di mo't apok. Nagtaktak ka pa'y laag. Isupay ko maasidaan nyo kaninanang mo. Ada na bati asidaan mi, Lola. Nakaado ka no itinaglakwan ni nanang. Iso ang nakagatang itinaimas amasida. Ket imbaon nak nga umay kayo padiguan. Baglakit din ka nagbalbaliw, jay inam. Gapo kada kayo, Lola. No saan nyo binagbagaan, saan ko nagbaliw ni nanang. Ay, talaga akinunsin siyak, jay inam. Kat imbaglaan nga, tadim ngagmat. Day tangarod ti pagyamyamahanak ita, Lola. Ita, ta nakagraduar kan iti high school. Anya akurso ti plano nga alaan. No kasta, agadalak iti kolehiyo, nanang. Kat syempre, anak ko. Iti talo atawen ang nagisursursurak iti nateng. Nakaurnongak mo't Kat amom ka di. Adda pwesto nga alaek. Tapno sa anak kon nga agisursursur. Agpaiso, nanang. Wen, anak ko. Uray syakmat, nanang. Adamat basit nga urnong ko iti agtultuloy apa nagtrab-trabahok iti balay ni Mrs. Lopez. Idulin mo lata, anak ko. Tapno addan to usarem, no agkasapulan ka. May salangan na tawan. Agpadatan nga aggraduar iti college. Ang maging gaita, hindi nakpaila sinumbatan. Apay, saan ka din ang makauray? Aguray uray mabayag. Basta dalaki di mauray ko O sige, saan ka pa sumbatan? Ngam, ipanamnamakan ka nga da mauray mo kanyak. Akyaman naklay ka. Uray sa anak asinumbatan. Tinapatag. At danam na maag. Sapay lang ko ma. Ta saan ka matakaslakan ni tatang? Saan ka madanagan? Diyak to tumulad ka ni tatang mo. Amangan kitdian o sika? Diyak to pulos tuladan ni tatang ko anya. Ni nanang timalaak. Bilibak mat ngagpaiso ka ni nanang mo niya. Manipod pinanawan na kayo ni tatang mo. Saanan ang nakiasawa pa'y? Wan gaputa siya kung tinagbalin aragsak ni nanang. Saan ka madanagan? Uray nagkasartan ton. Saan ta abaybayan ni nanang mo? Isurot tanto, iti amin na papananta. Rumbang laang anya. Ang aguray ka man. Apay akasar adagusan ti saritaan. Kat di ka pa'y matsinong batan. Uray tanam na maakmat asong batan naktumatlaang. Anak ko, kumusta ti panagadal mo? Okay lang matnanang. Ada ko maibagak kada kayo. Anya dayta. Okay lang kada kayo no maki-boyfriend akon? Apay, ada ka din magustuam a lalaki? No, ibagak ngay nga dan. Basta tinapatag, anak ko. Tipilyam a lalaki. Jay di na kanto pasakitan, akas iti amam. Panagkunakat, di nagtupasaktan ni Albert, nanang. Ha? Ni Albert kunam?
Jay inyam ammom idi kanyak, idi high school kapay? Wan, nanang. No kasta. Nagar-aram kan kanday jay, idi high school kayo pay? Saan, nanang? Gayam ko laang. Ngam idiada kami iti college. Isunti pa nagaram na kanyak. Ala, makaammo ka anak ko. At least, ammo munti ugali day dyan nga Albert. Tanabayag kayo kat nga rudan nga agam-am mo. No kasta. Okay lang ka na kayo nasong bata kon? Saan kumitkit di nga iparit, anak ko? Basta tinapatag, ammom ti limitasyon mo. Ita, agpada kamin ang nakagradwar kini Albert, Mr. Lonely. Kat maragsakan gapo ta nakatumpungak iti nasingpet a lalaki. Gapo ta uray ti inak, kat nagbalin a napatagmet ken kuana. Kat karaman latta ti inak, iti amin a plano na, para iti masakbayan mi. Tuy pagayam mo, Laika. Agyaman nakpagayam Laika, iti dati apakasaritaam, ket ti makunak, uray malas ti inam, itinagan ni ayat, ta swerte matken ka, nga anak na. Ken, iti agbalinto, nga asawam. Bueno papagayam, ingkay nangigan ti pan nakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagama nagpailinged itinagan a Laika, manipod probinsya ti Benguet. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyurnos kininsurat para iti radyo ni Mary Ann Nalica, kanitimat direksyon, Virgie Paclay. Computer recording technician, Leonard Ributazo. Ken musical scoring, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami iting kay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin.